Kia hiwa mai e haere ake nei i Te Kāea. He rōpū tamariki i te tonga o Tāmaki Makaurau e whakamahi ana i te ao pāpāho ā-tihi hei kawe i te rongo mō ngā pānga o te mate rūmātiki ki te iti, ki te rahi. Inā rā te pai o ngā mahi me ngā pūkenga o ngā rangatahi e whai nei kia kimi oranga ake i waenga i te hapori tonu, arā i ngā hapori Māori, iwi moutere hoki, ka tūpono pokea e tēnei mate. Anei rā a Mania Clark. E mōhio pū ana a Connor Takiari, 11 ngōna tau, he aha ngā tohu o te mate rūmātiki, ā, koinei te waiata kei te kawea e ia. Go see a doctor for your heart's sake. I think it's gonna be helpful to all those people who have strep throat so they can prevent rheumatic fever. E 25 ngā tauira mai ngā kura e ono i te rohe e mahi ngātahi ana i te taha o Kiwa Digital kia hangā ai te taunekeneke pūmanawa tautoro hou reorua e kī nei Beats Fever. Me mōhio ki ngā tohu. He korokoro mamae, he ngenge, he ngoikore. I think it educates kids to like speak up and tell their parents if they ever get sick. Mā tēnei kaupapa te reo o nā tamariki e kawea ki nā whānau. Mā rātou reo e kawe nei tēnei kaupapa kia whakawhānuihia wā rātou kōrero, wā rātou whakaaro. Mō ngā tau e whā kua hipa, e mahi ngātahi ana te rōpū o Hauora ā-Motu me te Poari Hauora o Counties Manukau ki te whakarato āwhina hauora kore utu e kī nei Mana Kids i roto i ngā kura i te takiwā. Ia tau ka āhua 36 i mua, kua heke nāianei ka āhua ono noa iho nei ka whakapaengia nei tēnei mate. Whakapaipai tō whare, tahitahi te papa. Kai muri i tēnei mate kirikā rūmātiki, ko te nohonga o te whānau i roto i te whare. Nō reira, ko Tāmaki nei tētahi wāhi Tokomaha nā tāngata ki roto i te whare kotahi, he raru tērā mō tēnei mate. E wātea ana te pūmanawa tautoro kore utu mā runga iTunes me te tākaro kūkara mō ngā ī-papa, ī-waea, tīpapa, ngā pūrere a Android anō hoki. Mānia Clark, Te Kāea.